Yoi. Yoi. Ika. Di siko aja baru. Iko lampe hari nak pulang-pulang mah. Kabarnya mau bini muda. Bas iko lalu lah di rumah. Ini muda dan tubanak, ini nampak jadi penyakit dia anjay. Dia mengecek lah muncul buruang tu. Mau penyakit ang. Bini den Joy. Dia bini ang. Panjang cerita Joy. Bila dirabak usah ada sampean. Angosro rabak untuk. Panjek lah nyo. Hari pagi urang babi dua tarui kamu arong rabab diosoh cari tomaswa iko tak jadi bana jadi riambo matuane Gisa penuh. Oke bro, Amitabh Bachchan kan yang nyobangka dek garanyo tenju dek sarulkan kok iyo kabaka kita buka terus cek lo kawan Lelo lah kan kepala na. sorry ndak sengaja kawan Lanjut. Nandi sabui nandi baritokan tumpak kapado diri ambo iko laki sa ambo beberapa tahun lalu antara ambo jo si Bahar kok si Bahar nan kita sabui inyoko kawan akrab ambo bana kawan sakampung nanyo ambo kok karajo Bahar nak kadisabu iyo sebagai tukang mabuek rumah Arsitek tu. bukan kuli bangunan Oh. mo alun karajo tukang rumah nan kadisabui kadang ado proyek kadang indah alias rasaki harimau sementara ekonomi ambo jo Bahar 5 galong bek rangi tinggal sebahar de ambo kotoke pinang jo toke umang-umang kok kendaraan ambo lai bawa jo punya Honda Lai cash. lah pasti kredit Banggalo guys. jadilah pado indah sementara Bahar hanyo punya Honda becak beroda 4 pada suatu hari ketika tu ambo sedang duduk di teras rumah sedang sibuk main slot indak disangko tiba-tiba mendadak saja si Bahar datang ke rumah ambo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahar. Tuh, benar mendadak kemari. Apa kegerangan? Ma tahu Den. Bukan kawaang aden batanyo kabake si Bahar. Oh, Pak Nanton. Menjawek si Bahar ketika tu ramba-ramba si kaduduk di banda tolong iliakan dang adek pono ganteng nan sadang duduk iko nan bana hambo katokan ma pono menjawek ambo ketika tu anda usah dan ambo Bahar tuduh poin selang jangan putar-putar jangan cek. Oke lah pono kalau ba itu kecewaan ambo langsung saja ke inti permasalahan. Aden minta tolong pono rencana Aden kama minjam piti kawaang hanya waang tampe den mengadu dia di dunia ko satu-satunya. Setelah dan survei di kampungku waang orang nan paling kaya nomor 1 di kampungku. Ala orangnya ganteng, soleh, rendah hati dan indak sombong. Kok elok waang indak diragukan lagi. Sosial waang subhana tinggi. Orang kampungku ala tahu sia waang.
Waang suka bersedekah, suka berbagi saratu, membantu orang-orang lagi kesusahan seperti wadenko. Waangko kalau memberi pasti tidak berharap dikembalikan lagi. Itu nadel sabitkan dari waangko. Waangko memang luar biasa. Yo lama ambuang di Subahar ya Pono. Begitulah kira-kira. Langsung dan jawe kato bahar katiko tu. Oh ndak bisa kawan-kawan, utang-utang. Kalau ada yang sajo, akecen dan kau pencetak piti. Ini kau ba itulah dewa ang bahar. Barawa ang kama minjam piti kabakeden. Manjawe bahar katiko tu. Ada banyak dah Pono. 5 juta nyo. Piti 5 juta tu untuk operasi sesar bini ambo. Kato dokter bini ambo ko melayakan sesar karena anak ambo sonsang maponoy. Bini yang sama je kucing mah beranak tik sebantase. Tu kaba aju oleh pono aden kebobolan. Itu kato bahar. Pokoknya aden berjanji sebulan pono nan utang den kawaang pasti den bayar. Yole sebana ko. Ang tapeti janjiang. Oh pasti pono. Waang bantu indak percaya sajo kabake waden itu kato bahar. Oke lah. Kalau yo kirim nomor rekening biar TF gini. TF itu apa tuh? Eyo sabanenga ang TF tu transfer makasih inyo. Oh. Itu mangkoknya kalau waang konyo piti. Jangan ang simpan di bawah kasur, waang simpan, waang tabuang di bank. Kasih pinjam aku 100 lah. Kok waang unjuk dan pinjamkan piti sama saja dan menyampaikan piti ke dalam lubuk. Alemen den mah raguang ya den. Lah pasti indak kalah balik. Setelahnya sabuikan de bahar nomor rekeningnya nan piti 5 juta langsung dan transfer. Piti ala berpindah ke rekening bahar ketika tundak tanggung sana hati si bahar saroman baru dapet parawe makan doang. Bakato bahar katiko tu terima kasih pono kamaka dicari kawan selo angko pono muraju rasaki angpon bakato aden katiko tu Allah banyak anak kerimang mah lah pulang lai iyo pono terima kasih pono aden cabut dulu ayo lah Allah barangke pulang cadonyo si bahar. Adalah tinggal surang sajo sambil duduk ataman wang utak dan bapike juo kasih bahar. Lai kanyo bayi piti den dek si bahar tu Kok itu yo nak tahu den duduk. Aden ko ragu kabake si bahar karena aden laco takanai deknyo. Hari baganti hari, abi minggu baganti bulan, lah sabulan lamonyo sesuai dengan perjanjian lah jatuh tempo utang bahar kabake ambo. Aden cubo telepon si bahar, telepon indaknya angke, aden indaknya balik. La telepon 100 kali baru nyuangke di sebahar mah tuane. Halo Bono. Bahar. Kau lanjut tempo kau tahu ama Bahar. Bakato bahar katiko tu. Aba janji den dulu pono proyek den ko alun bajalan. Mamana den kawa ang pono bajanji sabulan lay pono ay. Agi lawa den dispensasi pono sabulan lay. Tiba bulan kedua bahar bajanji bulan katiku
Tiba bulan ketiga si Bahar berjanji bulan keempat. Termasuk bulan kelima si Bahar tak bisa dihubungi, HP-nya tidak aktif. Modeko lah si Bahar biagi hatinya minta jantung. Dengan hati emosi ketika tu tapaso aden turut si Bahar ke rumahnya. Sampai ambo di rumah Bahar waktu tu pas bana si Bahar sedang duduk di teras rumah ketika tu. Nah si Bahar langsung aden gas. Bahar tak kajui ketika tu. Wah apa no? Mana tak siap tiba ke rumah apa no? Agak apa no? Ndak usah waang pura-pura batanya. Dan telepon HP waang indah aktif. Sama jawe si Bahar ketika tu. Sorry pono. HP den laden sekolahan pono. Bisa lo sekolah apa? Terima kasihnya HP-nya tu lanyo jua. Oh baik itu. Bakato aden ketika tu. Pokoknya aden nak mau tahu. Dalam 2 hari ko hutang waang harus ang lunasi kaden. Kok indak 3 solusinya. Utang ang bayi, kodak waang dan karuangan. Dan ketiga, anak waang agen kaden untuk dijadikan kabini. Madanga kato ambo ketika tu tak kaji Bahar menanganyo. Kini ba itulah dewa ang pono. Pulanglah waang ke rumah dulu. Biar kami rembukan jo keluarga. Ambo rembukan pulo jo anak dan Sirina. Kalau ba itu kato waang si Bahar, aden pulang lanyo dulu. Aden tunggu kabar dari waang. Ba caritonyo iyo atau idaknyo. Capek wang agie kabar waden. Oke pono. Rumah si Bahar ambo tinggalkan. Ambo menuju ke rumah ambo ketika tu. Bahar nyimbau anaknya Sirina. Orina kamarilah kau duduk. Papi nio mangecek jo kau Rina oi. Papi nio mangecek ampe mato Marina. Manjawe si Rina anak si Bahar. Apa tu pi? Dangakan dek kau elok-elok nak simakkan bana jale-jale. Ado sesuatu nan barek kini ko papi katokan. Papi ko punyo masalah barek. Papi dilili utang kasih pono sebanyak 5 balai juta. Ndak mungkin dek papi kata bayi. Papi nyo ancam dek si pono. Kalau ndak dibayar utangnya 5 balai juta. Papi kanyo karuangan. Atau Sirina anak papi kanyo ambil bini dek si pono. Ba acaronyo dek Rina. Lai kok namo Sirina kawin balaki. Ojo si pono Marina. Tolonglah papi Rina. Ndak ada solusi. Ndak ada jalan kini kole satu-satunya. Haruslah Sirina kawin jo si pono. Bakato Sirina kini ko kawake si Bahar. O papi danga de papi ma papi. Kalau jo pak pono tu rasonyo nak mungkin Rina balaki joinyo. Karena umurnya jo Rina terpaut jauh. Antara bagaikan langit jo bumi. Pak pono tu lah sapangke jo apa ambo. Dan bininyo kalah banyak papi. Dan lagian cinta itu tidak bisa dipaksakan. Pahamlah papi tentang itu. Kini ba itulah dek Rina. Tolonglah papi ko Rina. Terima sajalah si pono tu. Kalau lah jadi manika jo si pono. Kuras haratonyo si pono tu. Si pono tu orang kaya nomor 1 di kampuangku. Menangaka tu si Bahar tadi. Tabalala mato si Rina sana ngatinya. Batu juo kecek papi. Kalau ba itu kecek papi naba ada papi. Tapi dengan cek syarat papi. Kalau iyo Rina kakawin jo pak pono. Rina minta dibalikan HP iPhone Pro Max 5 balik 100 Honda Scoopy terbaru. Cash papi. Tidak ada kredit no.
Itu kata Rina ketika itu. Kalau mbak itu kata Rina, tenang Rina, biar papi usulkan proposal kasih pono, tenanglah Rina tentang itu. Mudah-mudahan proposal papi kok lolos. Kini ba itulah dek kau Rina, pinjamlah papi apa kau biar nak papi telpon si pono tu. Papi ni omang ecek joinyo baso Rina ala sese jadi bini pono. HP nyo ambil lah dek si Bahar nyo telepon ambo ketika tu. HP mandar yang ambo menjawab. Kironyo Bahar nama telepon. Babar. Oke pono, gas. Rina lain namo kawin Jawa ang pono, tapi dengan cek syarat inyo minta dibalikan. HP iPhone Pro Max 5 bale 100 sukupi terbaru. Ba pono, lesese pono. Oke. Kalau itu kecil tuh. Oke. Haha. Tuh yo tuh. Jebol juo. Proposal si Rina kiranya kini ba itulah dewa angkono. Siap-siap saja seminggu lagi kalian kamanika. Siapa takut? Itu kata ambo ketika itu. Kata putih yang selesai pulo sore manyure ambo urus kakak tu kuasa rato basidang pulo ambo jusirina datang gua senanya hati ambo ketika manang banyak ambo nampaknya dapet bini muda dapet bini gadi sirina ko baru tamat SMA Bini muda juwo ambo jadinya hari dibuat waktu ditentukan pas hari Jumat ketika tu ambo menikah Jorina. Ambo menjadi suami istri Jorina. Selesai menikah siangnya habis maghrib ambo minum teh talua 5 gale di lapau mai. Talu ayam dulu piwa. Talu ayam lah. Wah angga dona jale dah ambo dong. Labi 5 gale teh talua de ambo. Kapalo ambo la oyong dibueknya. Kolesterol kan? Tahu den. Ambo baransua pulang ke rumah ketika tu. Indak lama lah tiba ambo di rumah. Indak disangko rigo-rigo pipi sinanduang memakan padi. Indak disangko kabacando iko sampai di rumah. Apa nanti jadi. Ambo imbau Serina indak menjawab. Ambo lah masuk ke dalam rumah pintu tak berkunci. Ada surat bertempelkan kini ko di kaca pintu ke masuk dengan tulisannya sebagai berikut. Hai si surat itu. Maaf ya Pak Pono, Rina pergi dulu ya. Dan Rina tidak akan kembali lagi. Dan Rina tidak usah dicari lagi. Sepertinya Pak Pono bukanlah suami yang terbaik bagi Rina. Wassalam. Bye. Lalapek yang kerimbo mah. Wa amai si banak dan sema. Perasaan ambo ndak lama setelah membaca surat dari Rina. Ambo telepon Rina, HP-nya ndak aktif lagi. Dan HP-nya ndak bisa dihubungi. Ambo langsung masuk ke dalam kamar. Ambo pareso hilang tas ambo. Tas hitam berisi piti sekitar 25 juta. Onda skupi ambo la ilang pulo 100 PKB nyo bawa payi dek Sirina. HP iPhone Pro Max 5 bale nyo bawa pulo dek Sirina. Takana yambo dek Sirina mai.
Tanpa berpikir panjang ada langsung menuju rumah Sirina menemui iyo si Bahar. Lah sampai nyo ambo di pintu rumah Bahar ada langsung membawa Bahar seketika tu. Bahar, keluar Bahar, keluar. Keluar Bahar ketika tu. Nah, angang, tiba-tiba menadak ang makak saya. O Bahar danga dewa ang elo-elo di makini ko Sirina wa angan doan. Rina ala kabur dari rumah. Ondas kupi inyo bao. Tas dan barisi piti inyo bawa pulo. Jo PKB Honda inyo angku di Sirina. Di mawa angan dokan Sirina Bahar. Tanya to kalian kola bersekongkol niyo mengerajonkan dayan. Kok nanitu ang tanyukan kini ko pono dangakan dewa ang elo-elo pono. Sirina baru sebantako inyo barang ke kapakan baru naik trapel. Kece inyo tampe kawan inyo. Majawe cando nyo ambo. Abara nomor HP kawannya tu biar ambo telepon. Kok itu tak tahu denda pono. Itu kata Bahar. Tapi Sirina ko barang ke kapakan baru. Lah seizin wa apa no? Kece inyo. Nanonda inyo lah nyo jua pulo. Tak tahu ambo dijualnya di mana. Tak ada dan mengizinkan nyodo Sirina tu si Bahar. Mbak kok mau deko mana? Manang banyak uang Bahar jo Sirina. Piti den 15 juta dawa ang bayi. HP iPhone harago 22 juta dibalikan. Honda Scoopy terbaru 23 juta cash. Manang banyak waan si Bahar. Ditambah pulo piti dan satas hilang nyuangkui de Sirina. Total 50 juta lebih ya piti dan Malayang. Terlalu jahe waang Bahar jo Sirina mengerajokan den. Tanya tu waang Bahar samo Sirina na waang samo sajo kucing aye kalian. Kalau mau deko Bahar tauncang dan dibuatnya habis modal dan barai. Dapat buahnya waang Bahar mengerajokan daya. Mantang-mantang ada di kobodo. Ang kicu saja dan barai. Tak kicu tagak dan ang buwe. Alaikum. Habitan de rato dan bangga waang lo namanan. Pipi dan nabi bawa ang lo pipi mana. Ayo ya, lari den. Piala dan pailai tanya yolo waang gara-gara aden.